Муус устар ыйга биһиги хамаанда тэринэммит Дмитрий Иванович Тихонов анаабыт граныгар проект суруйаммыт 11 нэһилиэктэн кыайыылаах буоламмыт 5 миллионнаах гран ылбыппыт. Нэһилиэкпитигэр турар үлэтэ суох турар хотоммутун ремоннааммыт, үлэҕэ киллэрбиппит. Ону таһынан биэһин төбө борооско атласпыппыт. Уонна бу туохпу проекпыт сүрүн сыала-соруга диэн олохтоох кырдьаҕас дьоммуттан чааһынайдартан сүөһү ыламмыт кинилэри кыстаттыбыт, этэҥҥэ аастыбыт кыһыммытын. Сүөһүлэр, конечно, бастаан күһүн хотоҥҥо кэлэн бараннар, естественно, атыҥырыыллар, иһин диэбиккэ дылы, татыҥырыыллар буллаҕа дии. Постепенно мэрийэн, томоруйан, аһатан, оттон билигин этэргэ тылыттан үчүгэй барыта. Кыстыкпытын тэһин туораатыбыт эрэҥҥэ. 75 тонна отунан таҕыстыбыт, онно бу чааһынайдар от киллэрдилэр. Хайыахтаах били оттон иһин биир сүөһүлэрэ манна кыстаатаҕа дии. Онтуойдаран оҕотторун киллэрдилэр. Пока икки ыал киллэрдэ. Онно буоллаҕына оттон иһитэ киллэрбэтэхтэр аны күһүн миэҥҥэ диэн буолла. Күһүн эмиэ иһин биир кэлэн кыстыыллар былаа дьэ. Быйыл оттон бу маай бырааһынньыктарыгар таһаарыахпыт диэн былаанныыбыт. Бороскуларбытын аттаан, бэчээттээн так ити хаҥа тэриллибит туохха үчүгэйдик этэҥҥэ ыстаатыбыт. Споксоюз кооператив тэриллиитигэр оттон биһиги улууспут баһылыгар Дмитрий Ивановичка Бу дьүүллүүр сүбэ, конкурс дьүүллүүр сүбэ хамыыһыйатыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр оттон бу бырайыагы өйдөөннөр, өйөөннөр бу тыа хаһаайыстыбата биһиги нэһилиэкпитигэр сайдарыгар олук буолла диэххэ наада. Ону оттон биһиги олохтоох нэһилиэнньэ өйүүбүт. Ол курдук инникитин син биир оттон былаанныыбыт. Бу үүт хайысхатыгар оттон үлэлиэхпитин баҕарабыт. Ол эрэн билиҥҥи туругунан биһиэхэ бу сайыҥҥы кэмҥэ сүөһүлэрбитин көрө сирбит суох. Инньэ гынан оттон бу улуус долгосрочнай былааныгар сайылыктааһын боппуруоһугар биһиги оттон боппуруоһу көтөҕөбүт. Оттон манна сир-уот анаан оттон сайылык тэрийэргэ оттон бэлэммит.